Kutsal Roma'nın ahalisi. Yüce İmparator Andronikos'un gladyatör oyunları başlıyor. Savaş başlasın! Başlasın! Özgürlüğünüz için savaşın. Orhan Bey, Karacahisar Kalesi gayrı senin hükmündedir. Osman durmuyor. Durmayacak. Yeni bir hamle daha yapmadan hemen harekete geçmemiz gerekiyor. Haydi bana en mahir altını veresin. At nasıl binilirmiş göstereyim size. Düşman farklıdır. Silahları da farklı. Ama ben onların kökünü kazıyacağım.